Ok, buenas tardes amigos. Mi nombre es Noel Matute. Vine aquí a la ciudad de Carson, estado de California. Vine a diagnosticar una 2006 Chevy Duramax. El motor es 6.6 el motor. Esta camioneta la están modificando, todavía no la han terminado. Están modificando para esto lo ocupan para lo que es la montaña. La suspensión es hidráulica, es parecida a lo que le llaman la lower, algo así, la de los carros, pero en este sistema la dirección se va a mover para este lado, así se va a mover la suspensión así en la montaña. ¿Ves? Aquí ya la descachimbaron toda, como decimos los nicas, y la modificaron todo, le pusieron sistema hidráulico. ¿Ves? Como le pusieron los tanques, porque esta la van a ocupar para la montaña. El asunto es que esta camioneta venía trabajando bien y pues le están instalando el alambrado. Todavía le falta que le pongan los controles para que trabaje bien. Bueno, le estoy enseñando más o menos cómo está modificada. Yo nomás solo vengo a lo que está pasando, es que no da start y no da cranking. Observen, aquí le estoy dando la llave, si pueden observar, ¿verdad? No prende, no da nada, absolutamente nada. Ok, eso sí está modificada. No da nada en el tablero. Este es un diagnóstico básico. Ok, voy a compartir este conocimiento, esta experiencia con ustedes. Les voy a pasar este tip. Es algo bien sencillo, es nomás usar la lógica. Pues mi amigo se puso a instalar el sistema eléctrico, bueno, conectar los alambres, etcétera, etcétera. Si pueden observar, aquí vamos a ver si logran ver, aquí está la caja de fusible, esa es la caja de fusible, y él dice que la camioneta cuando venía caminando, pero me comenta que él dice conectó esta ploga que está aquí, ¿verdad?, en la caja de fusible. Cuando conectó eso ya no quiso prender. Ok, entonces por lógica este va a traer un fusible, por mi conocimiento y mi experiencia va a traer un fusible de 40 amperios. Este es porque este cable parece que de la ignición, pero esto ya lo traía original, pero este ya no lo van a ocupar porque ya está modificada, por lógico. Entonces, si ve, pues ahorita no prende. Okay. Entonces vamos a ir a la caja de fusible. Aquí está la caja de fusible, pero aquí no lleva fusible de alto amperaje. Okay. Aquí solo lleva de 15, de 10 y de 20, de 25 amperios. Okay. Entonces vamos a irlo aquí. Okay. Voy a chequear aquí. Vamos a ver. Aquí tiene que haber un fusible de la ignición. Si yo chequeo aquí tengo 12 voltios. Ok, tengo 12 voltios. Entonces vamos a observar aquí algo muy importante. Antes de observar esto, aquí, si no me equivoco, este fusible es de ¿qué es? Está uno de 50 y está uno de 40. Aquí está el de 40, que este es el que voy a buscar yo. ¿Dónde está? Aquí está. A ver, ignición, aquí está. Este es sin necesidad de buscar diagrama. Ahorita este es básico, este es algo sencillo. Okay, es diesel. Es diesel y yo ya me las creo. No soy saberlo todo, no lo sé todo. No soy saberlo todo. Aquí está el de 40 amperios. Ok, vamos a observar el fusible, ¿verdad? Voy a poner pausa y ahorita regresamos. Ok, si pueden observar, ya le quité la tapita.
ok. Si no estoy equivocado, si pueden ver, está cortado, cierto, ahí está, ¿ve? Está cortado, ok. Vamos a buscar otro fusible nuevo y ahorita se lo ponemos, ok. Entonces lo ponemos. Aquí está el otro fusible que voy a poner, este es el otro, el nuevo. Y ahorita les voy a comprobar cómo va a prender. Va a prender al puro y a vaso, como decimos los nicas, al puro y a vaso, papá. O sea, aquí no andamos con paqueteo, ok. Vamos a lo que vamos. Ahí está. Ahí ya se oyó ruido. ¿Se oye? Ahí está funcionando la bomba. Y ahorita la voy a encender. Guachen. ¿Ya? ¡Ja, papá! Ahí está. Ahí está. No crean que no está, sencillamente era imposible. Aquí está el fusible viejo. Está quemado. Está cortado, pues. Porque pusieron un alambre equivocado. La ignición. Este fue el que reemplacé. Que viene siendo ignición. Esto, bueno amigos, mi nombre es Enoch Matute. Si les gustó mi video, denle like, suscríbanse, procedemos siguiendo más videos. Gracias, que Dios los bendiga a todos.